Oke teman-teman, ini sudah hari ketiga dari penebaran bibit nila merah di kolam kulkas saya. Hari ini saya mau coba kasih makan cacing beku buat cemilan. Nampaknya dia senang banget. Mereka senang banget. Langsung berebutan mereka, guys. Habis. Kita kasih satu lagi. Kita kasih satu lagi. Berebutan mereka dong. Senang banget.